Jarang disadari, ini detik-detik si kecil tertular batuk. Proses penularan batuk pada si kecil paling sering melalui droplet, yaitu ketika temannya ada yang batuk atau bersin, virus akan keluar bersama dengan percikan air liur. Percikan tersebut bisa langsung terkena si kecil dan masuk ke tubuh lewat mulut. Benda tersebut akan disentuh oleh si kecil dan virus akan masuk lewat mulut saat si kecil makan tanpa cuci tangan. Untungnya, sekarang sudah ada madu Flybe yang bisa membantu meredakan batuk pada si kecil. Flybe bisa diminum sejak usia 3 tahun dan juga bisa diminum orang dewasa. Flybe juga udah BPOM loh, jadi nggak perlu ragu soal keamanannya. Yuk, beli madu Flybe sekarang, bisa langsung check out di sini ya.